Oke teman-teman, let's go. Kali ini kita akan mereview kereta-kereta yang sangat unik-unik dan lucu-lucu teman-teman. Nah, langsung saja kita review ada apa aja. Yang pertama ada Thomas lokomotif teman-teman. Wih, bentuknya keren banget teman-teman. Wow, langsung beli, langsung kita nyalakan aja teman-teman. Wih, keren banget teman-teman. Wow. Langsung beli. Keren banget teman-teman. Wow. Wah, di sini ada Thomas warna pink teman-teman. Keren banget warnanya. Langsung kita gas nyalakan aja teman-teman. Lihat teman-teman, wow, keren banget. Nah, yang ketiga ada Thomas pemadam kebakaran teman-teman. Nah, ini keren banget teman-teman. Langsung kita gas nyalakan teman-teman. Keren banget teman-teman. Nah, di sini ada kayu teman-teman. Kayu berwarna biru. Langsung kita nyalakan aja teman-teman. Let's go. Nah, kita kasih botol teman-teman ya. Nah, gimana reaksinya dia? Wah, ya ini lihat gimana reaksinya teman-teman. Ini ada Thomas robot teman-teman. Langsung kita nyalakan aja. Wow. Lihat man, botol-botolnya dirusakin teman-teman. Lihat, wow, keren banget. Nah, ini ada Thomas Mandoko berwarna merah teman-teman. Wow, langsung kita nyalakan aja. Wow, keren banget teman-teman. Mereka seperti bermain bola teman-teman. Wah, lucu banget teman-teman. Ini ada kayu berwarna merah teman-teman. Langsung kita nyalakan aja. Lihat teman-teman. Yang terakhir ada Thomas hijau toska teman-teman. Kita nyalakan aja gas. Kita taruh ini teman, apakah dia bisa jalan di atas ini? Lihat, waduh. Lihat teman. Lihat teman, botol-botolnya dia dorong-dorong teman-teman. Wow. Lihat teman-teman. Keren banget teman-teman. Wow. Lihat teman-teman, sangat seru sekali. Wow. Lihat teman-teman. Mantap sekali teman. Wow. Lihat teman-teman, botolnya dia dorong-dorong, sangat seru sekali. Wow. Keren. Langsung beli. Botolnya berantakan
semua teman-teman. Widih. Ini keren banget teman-teman. Asli. Wih, lihat teman. Mereka saling dorong mendorong. Wih, lihat teman. Wih, keren banget teman-teman. Oh. Oke teman, sampai di sini dulu seru-seruan kita bersama kereta-kereta yang lucu ini. Kalian pasti terhibur kan? Wah, lucu banget. Botol-botolnya sampai terhempas ke sana kemari teman-teman. Oke teman-teman, sampai jumpa di next video.